Ma dinis papa. Nok bo aswk dino nwng a rom cha tong phuru rong kwrwi tma kwrwi rom cha tongmo tok le nwng rong mai ha tok nwng kok cha inchuki tong. Chwng tok to mai ha, rong mai ha, tini ono maio, khe swkang jora ha mai nai himo ang phu o mai ya wng thang ha, hwnkhe aboni mai ya mano Rajesh sir song, Hiromoy sir song borok twi dumung bai khe chwngno tini o ri ri ha, rong bok ri ri ha, hwnkhe chini bubagra no pho chwng khakchang ye bono pho hambai yaphaio, hwnkhe Rajesh sir song, Hiromoy sir song no pho hambai yaphaio, tini o chwng maile maile hwnkhe jahate. Patturu turu, ang ju ju. Ecche 12 tarik 10 mas 2025, roj robibar. Ecche amar je Fatipur Raima Birir je 200 noka bitoron gora oye, se nokani jar jar VC ba jar jar area bike bitoron gora oye, ebong ki amar Narikel Kunjot poriyo je beneficiary ami bike bak pheye ebong ki bagode, sini phene phe amar ekku upokar obo ebong ki ebong hiju gom obo ebong huji oye. Te iye nokani hona distribution gocche? Amader manoniyo EM Rajesh Tripura ecche bitoron gocche de ai. Te samne bojorotte tomar aro hi tarattun hi batta thebo? Tarattun mane abidon sebonge iben hi don aro bai ittum bara didak. Te mane ittum bara aro bai unnot odak. Te ago sorkare hono din iyan noka distribution gocche na no gore? Age sorkare no gore. Gocche hintu mane gocche, ka hom me ai, hom me ai. Dokkani noka hono sorkare ekhono bitoron no gore. Ek loge 200 noka. Te sale do tumi noka ani pene huji oyo? Huji oye. Acha. Belai belai khe hambai, chini TTAADC government chwngno rung 200 khan bagmani bising chwng jottoni sai kwbang kuk pochimo manha West Potasora o. Haini bagwi chwng jara kwrwi rok ma baimani belai khe khusi wng baijak, hwnkhe tei oro bising je kunu government phai thangjak, CPM hondi, Congress hondi, hai phano borok se kwbang bagmaya, sudu tabok bubagrani bisingtwi tei Sir Rajesh Tripura ni bisingtwi, EM ni bisingtwi chwng belai kwbang kuk mal ham, boni bagwi chwng belai belai khe hambai TTAADC government no. Acha, no tabo nuka mamani bo VC ni klai brai khe nuka makha, iro to beneficiary tongnai joto nuka de mankha kisa sa khna rwdi. Hambai, tini bubagrani dagimung bai, hinglai EM sir Rajesh Tripura bini wngkha bai twidulmung bai chwng tini fishery o hite chwngno beneficiary noka rwkha. Gaklai joto tabo je chwng to Boalkhali ni, gaklai chini fishery hoite beneficiary hoite chwng tini noka makha, chini VC o chwng satta makha. Hinglai mane jani ja gang soba jani ja VC o obo hai rwjakha. Iro to satta satta tongo no nuka? Satta satta iro mane swkango chini thangka ara noka. Oh. Acha. Iro to bwswk tongo total pasta? Iro noka pasta tongo, bwskango thangka duita. Oh, acha. Acha khlai no to nuka mai khusi? Oh, noka mai chwng to khusi, chwng to aring chanai borok ba noka mai kisa chwng bo finance sanani wngran phabo kom som khe ma manba chini bo salai. Bwkha santi wngkha. Acha. Age rok bo obo hai kuno rwjak ya wngla ba ta khlai sini bubagra ni bini nekol mung bai wngkha bai bini hanjakma bai chini tini noka bak rwjak kha. Thik ase. Aswk no kok na? Hambai. Tini nang mani bai ro ma phailai phi? Rajesh sir rung bo ma phaijani. E oto bosor le chung rung pho mai jaya. Rung kroi man se chung emne kosto khe se wa phai ro bai choma tong yo khe bo ADC sorkar phai jaya. Chini Maharaj ni ashirbad bai. Rajesh sir rung maya wng jam mo bai chung rung mai jaha bo rung lam phai jam tong yo. Hingke nang tini nuka thaiksu rok mainai hiye phailai? Tini chwngkhe noka pasta mainai hiye phailai jani. Nang khe mtwi VC ni wngha? Ni Gonti VC ni chwngkhe. Do, do. Oye. Ecche amar 12 tarik, ei 12 tarik, 10 mas, 2025 ing, Robibar, ei Noga Bagrona program, amar EM sir ubosthit, ecche amar hi hoide hono bojor edikke guri Noga Bagrona noi, Noga amare ei bojor 200-tan noga bak guri dilo amar Bubagra netrite, amar Narigel Kunchur hi hoide anine ani bekkani thubo gurinei amar hi hoide ecche noga bak gora obo, bekkunore jar je noga push guri di obo. Ei hotan hone mui thumgulung. Obode. Chini aswk wngphaikha je ang sorkar wngkha, je kuno sorkar wngkha, ekko bosor je khaipherni chini wng je 2021 o je chini ADC no chini je Maharaja Pradyot Kishore bo phaiye chini EM sir chwngno emon je chwngno rung je kwrwi kanga hiye chini main nangkukni khe chini omtwkcha rung chwng o rung kwrwi chini je kuno bwkha khacha nai pha, khacha nai pha, thangya wng tongni. Emon je aswk thwngjagwi, aswk khasukjagwi hiye joto chini Mukchori chini Ongchola bisingni aswk jora hamjakha, aswk jora dui number markha. Bini bagwi chwng hai khe dui number rwsni aswk hinwi uansukpaiya, emon je chini langma nugo rung kwrwi bade nok hamya, miya khachanai, muinai khachanai, buba khainai, borok aswk khusi wngjakha, je tongthokjakha, chini Maharaja, chini EM, chini Rajesh Tripura no aswk jora je ashirbad rwkha chini je Musorini pura puri aswk khe khatung khobor aswk khe hamjagwi, abar tei chwng aswk sorkar phai aswk abo twi yo rohor khe bagwi chini 2021 chini ADC je chini Maharaja Pradyot Kishore je phaiwi chini abogo Muksori elaka chini Rajesh EM bo je rung aswk jora bwkhai bo joto naikhobaidi chini rung bwkha tini 200 ni kai tongo, bini bagwi chwng.